Baadaye Mungu ekitaka kumpima Ibrahimu. Duba kamuhana kamwamba, Ibrahimu. Na Ibrahimu kambukwea kamba, ndimi huyu Bwana. Mungu kamwamba, muhwaye Isaka, huyu mwana wa Madiani umsakie muno. Enda naye hata nsi ya Moria. Na juu ya murima mmoja nije ukuyanga, umuniavie mvugia ya kutsomwa. Chamkoche Ibrahimu kayamuka magura yusiku, kahema nkuni za kutsomea himvugiae. Akisa kadifaisa hidi hareje na kamuha Isaka na wahomisiwe wawii na wadaba kwenda hukude kwa Mungu amwambiyeko. Wenda hata ifo fika siku ya hahu, Ibrahimu kapaona na jua kuye hapa de pandu pa Mungu amwambiyeko. Duba kawamba hawa wahomisiwe, ikani hapa pamoja na hidi hare. Mimi na huyu murani wangu kwa kwendani hukude hukayombe makisa hunagana. Ibrahimu kazihuwa hizi nkuni kazimpaza Isaka, naye kahuwa kisu na makaya moho wadaba kwenda. Wepo wakienda, Isaka kamuhana babajwe kamwamba, baba. Na babajwe kamwamba, kwambaje mwanangu? Isaka kamuuza kamwamba, hizi nkuni na haya makaya moho hunavyo, ela ayu mwanambuzi jwa kuyavigwa mvugi ya kutsomwa kaku. Ibrahimu kambukwea kamba, Mungu jeje mwenye anayavya mwanambuzi jwa mvugi ya kutsomwa. Kisa wakija kwenda na charo chao. Wepo fika hapa de panto pa Mungu amwambiyefo, Ibrahimu kambaka madhabahu ya kutsomea mvugia na kazifaza hizi nkuni hapa de juu. Akisa kamfunga huyu muraniwe Isaka na miriji na kampaza hapa de madhabahuni, kamweka juu ya hizi nkuni. Makisa katsowa kisuche amtsinze. Ela malaika jwa Bwana kamuhana kuya oyinguni kamwamba, Ibrahimu, Ibrahimu. Na Ibrahimu kambukwea kamba, ndimi huyu. Huyu malaika kamwamba, kuzomu yage huyu mwanao wala kuzomu hende kide chonsi. Sasa ni manya ya kwamba unamshoga Mungu, koro kwa tayari hata kumuniavia mvugia huyu mwanao Madiani. Ibrahimu kakwira nyuma na kaona mbuzi ndume ya hako igijika hizi mpembe kavuvuni, kenda kaihwa na kaiyavya mvugi ya kutsomwa badala ya huyu mwanao. Malaika jwa Bwana kamuhana Ibrahimu na iwinguni mwedha wafii kamwamba, Bwana kamba, nyakuyafani kwa sari jangu kwamba kunitii na kukubali kumuniavia mvugia huyu mwanao Madiani na kuvodhya muno. Hakika na kuvodhya na nakufa yuvye yukuu za hizi nyoha za iwinguni. Wadzukuo na vitukutukuvyo wadzawa wenji za nsangaza bahari na wadzaihe kamizia nyava wao. Kwa kwamba kunitii mimi, nami kuchia na kwa yuvyejo na vivodhya vyeti vyonse vya humulumwenguni.
Ibrahimu kamdalisa Isaka ujaba wakwe wonse kuwa nao. Maisha yakwe yonse aishiyeo yewa ni maisha ya tekea na mvoni nyinji, hata azeho akihuna nsoho akifu. Isaka fika miaka 400 kamuhwa Rebeka mwana mke jwa Muaramu mmoja jwa kuya wansi ya Mesopotamia akihanigwa Betuel, na Rebeka ewa ni imbuje Labani. Kwa kwamba Rebeka ewa ndata, Isaka kamuyombea kwa Bwana, na Bwana kayapokea haya mayombie, na Rebeka kamiha. Siku za Rebeka za kujifungu ya zipofika, kavyampata ya wanawayume wawi. Duba hawa wana wakuya, Esau kadaka wa muntu atakie maisha ya badani na kawabariede jwa kuinza binensa. Ela Yakobo kawa mtu mpowe atakie maisha ya kukaa nyumbani. Mungu kamwamba, sarijo ndiwe Yakobo, ela hangu yeo unahanigwa Israeli. Ndoko mu Yakobo kahanigwa Israeli. Makisa Mungu kamwamba, mimi ndimi Mungu mwenye nguvu zonse. Vya winjive, unavya vieti vinji na wangine wao waza wa mahaji.